Уӕ изӕр хорз, абон фыццаг хатт нӕ эфиры нӕ ног алӕвӕрд Ныхасы фӕдыл. Ацы программӕ цӕудзӕн мӕй дыууӕ хатты, ӕмӕ мах ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтимӕ ӕвзардзыстӕм тӕккӕ ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хабӕрттӕ. Ӕнӕуи нӕ фӕнды, цӕмӕй алы алӕвӕрд дӕр комкоммӕ уа исты риссаг темӕйыл нысангонд. Фӕлӕ абон фыццаг программӕйы уыцы темӕтыл афӕлгӕсты хуызон акӕндзыстӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ студийы абон сты Иры Стыр Ныхасы Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Кучиты Руслан ӕмӕ Ӕппӕтдунеон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Еналдыты Хъазыбег. Уӕ изӕр хорз, Руслан, Хъазыбег. Цалынмӕ нӕ темӕмӕ ахизӕм, уӕдмӕ ӕз ӕй зонын, ивгъуыд къуыри ацыдис уӕ координацион советы ӕмбырд. Куыд ӕй фехъуыстон, афтӕмӕй ацы совет ӕрӕмбырд вӕййы аз ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатты, ӕмӕ дзы цалдӕр ахсджиаг фарстайы равзӕрстат. Фыццаджыдӕр Казбек ӕмӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, уый тыххӕй мӕ уыцы ӕмбырд ӕрцыдис ӕвзӕрст фыццаг хӕдивӕгӕй. Арфӕ дын кӕнын, Казбек, дӕ куыст ахсджиаг мӕ ӕнтыстджын куыд уа. Фӕлӕ дыккаг фарста дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тӕккӕ ахсджиагдӕр ацы ӕмбырды уыдис идея скӕнын тӕрхон, ахӕм тӕрхондонгонд ӕхсӕнадон тӕрхоны хуызон. Мӕ ацы хъуыддаг дӕр комкоммӕ цы темӕ равзӕрстам, абон та нӕ темӕ у ӕгъдау, фӕтк ӕмӕ уаг, цы уадзинаг у ивгъуыд рӕстӕджы, цы исинаг у немӕ фидӕнмӕ. Ацы темӕимӕ ӕнгом баст у. Руслан, цыбырӕй ма радзур, ацы тӕрхоны идея цавӕр у ӕмӕ цӕмӕ хъуамӕ фӕахъаз уа нӕ ӕхсӕнадӕн? Йӕ хъуыды нӕ фыдӕлты ӕгъдауыл баст у, нӕ фыдӕлтӕм уыди тӕрхон, ӕхсӕнадон тӕрхон. Мӕнӕ ӕртӕккӕйы тӕрхон чи у, паддзахадон тӕрхон, уый куы нӕма уыди, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ӕхсӕнадон ӕхсӕнады мидӕг хъуамӕ исчи уынаффӕ кодтаид, азымджын чи у, йе чидӕр кӕимӕдӕр фӕбыцӕуимӕ сӕ равзарын хъӕуы. Афтӕ ахӕм хъуыддӕгтӕй уыди, ӕмӕ ӕхсӕнад хъуамӕ равзӕрстаид ӕмӕ йӕ ныхас загътаид. Абон бирӕтӕ зӕгъынц, ис нӕм паддзахадон тӕрхон, уый та ма цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый раст нӕу, стӕй нӕ фембӕлдтӕ мӕнӕ хъӕуты куы вӕййӕм, иу цалдӕр ӕмбӕлды адӕмимӕ скодтам, дӕлӕ комбинаты, Хуымӕллӕджы, Алагиры, кӕмдӕрты ноджыдӕр. Ӕмӕ-иу кӕронбӕттӕны куы бафарстон, ахӕм тӕрхон нӕ хъӕуы, ӕхсӕнадон тӕрхон, уӕд-иу ӕм хъӕлӕсӕй загътой хъӕуы, зӕгъгӕ. Уырдыгӕй равзӕрди уыцы фӕнд. Йӕ мидис у, ома мӕнӕ паддзахадон тӕрхоны нӕ ивы, стӕй ахӕстоны никӕй бадын кӕнынмӕ хъавӕм, уый уыдон мах бар не стӕм. Уыцы ӕхсӕнадон тӕрхон уа ӕххӕстӕй хъуамӕ уа Уӕрӕсейы закъонтӕ ӕмӕ Конституцимӕ гӕсгӕ, макӕцы дзы хала. Ӕрмӕстдӕр у ӕвӕрд ӕхсӕнады барыл, мӕнӕ цыдӕр ӕнӕуаг митӕ чидӕр кӕны йе ӕхсӕнады цыдӕр хъуыддӕгтӕ цӕуы, ӕмӕ ӕхсӕнадмӕ уыцы бар ис йӕ цӕстӕнгас равдисын, уайдзӕф бакӕнын, кӕм кӕйдӕр бараст кӕнын уӕзданӕй. Ёсы хъуыддӕгтыл ӕвӕрд у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ раст ӕм куы бацӕуӕм, раст мӕнӕ йын йӕ уагӕвӕрд раст куы сӕвӕрӕм ӕмӕ раст адӕм куы равзарӕм, уӕз кӕм и ӕмӕ адӕмы хсӕн кад кӕм и, ахӕм лӕгтӕ куы равзарӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ацӕуа йӕ Дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, йӕ сӕйрагдӕр сӕйрагдӕр йӕ ныхмӕдзурджытӕ цӕуыл ӕнцой кӕнынц. Нӕ дзурыс, ахӕм тӕрхонтӕ уыдис Ирыстоны, цалынмӕ паддзахадон уагӕвӕрд не рфидар и, мӕ паддзахад йӕхимӕ нӕ райста закъон дӕттыны, стӕй тӕрхоны бартӕ. Ахӕм тӕрхоны сӕвзӕрдимӕ ӕз дыууӕ фӕндаджы уынын. Кӕнӕ тӕрхон ӕрмӕстдӕр ныхасӕй архайдзӕни, мӕ уӕд Къоста дзӕгъӕл нӕ дзырдта хионмӕ, дам, уайдзӕф худӕгау кӕсы. Кӕнӕ хъуамӕ ӕрмӕст ныхасӕй ма архайа, фӕлӕ уӕд та ӕцӕгдӕр паддзахадон хъуыддӕгтимӕ кӕмдӕр ныхмӕвӕрд цӕуы. Кӕддӕр Китайы Китай йӕ тых куы нӕма бацыд фӕндзайӕм ӕхсайӕм азты, уӕд америкаг сгарӕг самолеттӕ иу ӕдзухдӕр йӕ сӕрмӕ тахтысты, ӕмӕ-иу Китай алы хатт дӕр фидарӕй дзырдта, фӕстаг хатт, дам, ма уын уый уӕд. Мӕ уыцы уайдзӕфтӕ схуыдтой фӕстаг китайаг ӕртхъирӕн. Ома се ртхъирӕны тых нӕ уыди, фӕлӕ кодтой мӕ кодтой, америкӕгтӕ та Куыд тахтысты, афтӕ тахтысты. Цалынмӕ Китаймӕ тых хъомыс нӕ фӕзындис, уӕдмӕ йе ртхъирӕнтӕ не ндӕвтой йе знаджы, йӕ ныхмӕлӕууӕджы. Казбек, дӕумӕ куыд кӕсы, ацы тӕрхонӕн ахӕм хъысмӕт не нхъӕлмӕ кӕсы? Алы ног хъуыддаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зынӕй фӕцӕуы. Фӕлӕ абон нӕ райсом боныл чи хъуыды кӕны, нӕ кӕстӕрты фидӕныл чи хъуыды кӕны, ахӕм адӕм тынг бирӕ Ирыстоны. Адӕмы ӕмзонд скӕнын, ууыл бирӕ бакусын хъӕуы. Мӕ сӕйрагдӕр хъуыды уый у, ӕмӕ ӕппӕтдунейон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхас махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайӕм адӕмы баиу кӕнын, бангом сӕ кӕнын. Ӕмӕ алы ног хъуыдыйӕн дӕр фӕзыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ ныхмӕ ӕввастыл лӕууынц, хъуыды дӕр ыл нӕма кӕны. Фӕзоны йӕ, гӕнӕн и, ӕмбаргӕ дӕр ӕй фӕкӕны, хорз уыдзӕни, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр уый ныхас райхъуыса. Афтӕ вӕййы фылдӕр хатт ӕмӕ уый мӕ ныхас цӕуыннӕ хъуамӕ ацӕуа, зӕгъгӕ, ахӕм адӕмтӕ дӕр нӕм бирӕ и. Фӕлӕ ӕз зонын иу хъуыддаг. Ирыстоны мӕ ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты фидар зондыл хӕст. Уыдысты фӕрнджын, уыдысты ӕнусты мӕ рӕстӕджы сӕрты чи уыдта, ахӕм адӕмы хаттмӕ хауӕм. Ӕмӕ абон Фыдӕлты мӕнӕ дӕ туджы цы уа, уымӕн аивӕн нӕй. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц мӕнӕ фылдӕр хатт, кӕм не взаг сӕфы, афтӕ дӕр фӕдзурынц. Фӕлӕ куыддӕр афтӕ уа, ӕвзаг сӕфгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ӕвзаг чи хӕссы, уыцы адӕмы номхыгъд цӕмӕдӕр фӕкъаддӕр и. Мӕнӕ нӕуӕзӕм азтӕ стыр знаггад ӕрхастой ӕхсӕнадӕн нӕуӕдзӕм азты. Уӕд ферох кодтам, уӕд ӕрмӕстдӕр му мӕнӕ адӕм сӕ ных сарӕзтой, кӕцӕй цы ратонон йӕ уыцы хъуыддагмӕ. Мӕ нӕхъӕн фӕлтӕр схъомыл и уӕдӕй абонмӕ. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕм бынтон бӕлвырд цӕстӕнгас нӕ уыди. Ӕмӕ абон мӕнӕ баивта ӕрмӕстдӕр разамонджытӕ кӕй баивтой, мӕнӕ Стыр Ныхасы афтӕ рауади, чи азы хӕхтӕм гӕсгӕ, чи йӕхи курдиатмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ныр мӕнӕ цы координацион совет цы ӕрбамбырд и, уыдон сты иууылдӕр Ирыстоны адӕм кӕй равзӕрстой, съезды кӕй равзӕрстой, уыцы разагъды лӕгтӕ. Казбек, ныртӕккӕ ма ныхас кӕндзыстӕм, тынг цымыдисаг хъуыдытӕ загътай. Ӕз уын зӕрдыл лӕууын кӕнын, мӕ комкоммӕ эфиры стӕм абон эфирмӕ ӕрбадзурын, хаттӕй-хатт нӕ экраны разыны сӕрмагонд номер, уымӕ ӕрбадзургӕ абон у фарстатӕ раттын Русланӕн дӕр, Казбекӕн дӕр. Ныр та комкоммӕ нӕ темӕмӕ ахизыны размӕ гыццыл видеоӕрмӕг уый сӕрӕвӕрӕн суыдзӕнис нӕ темӕ, цӕмӕй райдайӕм халын, бакӕсӕм алымӕ. Тугисыны хъуыддаг Свидисмӕ нал ис. Уымӕн ӕмӕ цард чи у, цардӕууӕлтӕ уыдонӕй сӕхӕдӕг аппӕрстой цас фылдӕр прогрессивон хъуыддӕгтӕ сӕ сыл нал, нал дзуапп кодта, ног рӕстӕджы домӕнтӕм ахаудта. Сисӕм мӕнӕ дыккаг хъуыддаг, иу мӕнӕ сылгоймаг уайсадын, уайсадыны хъуыддаг. Йӕ рӕстӕджы хъуыдис. Афтӕ стыр бинонтӕ ма куы уыдис Ирыстоны, уӕд хъуыдис, кӕм фӕндзгай кӕнӕ ӕхсӕзгай файнустытӕ иумӕ цардысты, ӕфсымӕртӕ иумӕ. Ӕмӕ сын афтӕ куы нӕ загътаис, афтӕ уыцы ӕгъдау куы нӕ уыдаид, уыцы уайсадӕны хъуыддаг кӕнӕ ӕндӕр ма хъуыды кӕнут. Ерын иу бинонтӕ дӕр иу чыз, иу чындз йе фсинимӕ нӕ фидауы. Мӕ иппӕт адӕм куыд бафидадтой уырдӕм. Стӕй фӕстагмӕ ацы стыр бинонтӕ куы ныппырх сты ӕмӕ радгай бинонтӕ, уӕд уайсадӕны хъуыддаг чидӕр ахаудта. Кӕмдӕрты ма абон дӕр кӕнынц, фӕлӕ иугӕйттӕ хъуыддаг баззадысты. Афтӕмӕй. Ме абонмӕ чи рхӕццӕ сты сыгъдӕуттӕ, уыдон та сты нӕ сызгъӕрин фонд. Уыдон магайӕн нӕ, уыдонӕн цас алы ирон лӕг дӕр хъуамӕ архайса, ӕмӕ уыцы уӕздандзинӕдтӕн цы баззади, абонмӕ чи рхӕццӕ сты, ӕнусты сӕрты бонмӕ, уыдон нысан кӕнынц ма абоны онг дӕр хъӕуынц. Нӕ фыдӕлтӕм бирӕ цыдӕр ӕгъдӕуттӕ, абон уыдон цардыл нал бадынц. Уыдон зӕгъӕм, мӕнӕ ирӕд исын. Ирӕд исын уыди, мӕм афтӕ кӕсы, ирӕд ӕз раст ӕмӕ дӕн нӕ зонын, фӕлӕ ирӕд исын уыдис уый ӕвзӕр ӕгъдау. Нӕ хъуыди уыцы ӕгъдау. Уыцы ӕгъдау нӕ адӕмы къуылымпы кодта. Лӕппутӕ ус курын къуылымпы кодта уый тыххӕй. Ӕмӕ уый мӕ мынали, уый тыххӕй уый нӕ интеллигенци, ирон адӕм куыддӕр ахуырадмӕ сӕ хъус ӕрдардтой, базыдтой, уӕд афтӕ бангом сты ӕмӕ уыцы ирӕды хъуыддаг алыг кодтой, нал ӕй исынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый уыди размӕ акъахдзӕф. Рекламӕйы фӕстӕ ӕрбаздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ ӕмӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Иу хатт ма уӕ изӕр хорз, уӕ зӕрдылон дӕр нӕ бон фыццаг хатт нӕ эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл. Ацы программӕ цӕудзӕн мӕй дыууӕ хатты. Хондзыстӕм дзы ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы комитетты архайджыты, цӕмӕй алыхуызон ахсджиаг фарстытӕ лӕмбынӕг равзарӕм. Абон нӕ фыццаг рауагъд у, уымӕ гӕсгӕ нын нӕ уазӕгуаты ӕрбацыдысты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ фыццаг хӕдивӕг Еналдыты Хъазыбег. Руслан, рдӕбон цы темӕ бацагайдтам, уымӕ ма дын цавӕрдӕр фиппаинӕгтӕ уыдис, ома тӕрхоны тыххӕй цы тӕрхон снысан кодтат, уый тыххӕй гыццыл дискусси рауади, ӕмӕ ма дӕ цыдӕр фӕнди бафтауын табуафси? Бафтауын ма мӕ фӕнди хӕрз чысыл цыбырӕй. Мӕнӕ цы фарста радтай, ома китайаг ныхасы хуызӕн нӕ цӕудзӕн, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ цӕудзӕн, уый тыххӕй мӕнмӕ ис уыцы хъуыды уайдзӕф алыхуызон дӕр зӕгъӕн и. Ермах уайдзӕф кӕд тӕрхон фылдӕр иу кӕндзӕн, кӕм уайдзӕф, кӕм исӕй зӕгъӕн уӕзданӕй, исӕй зӕгъӕн быцӕугӕнгӕйӕ, исӕй зӕгъӕн хъӕддыхӕй. Ӕмӕ алы уавӕрӕн дӕр йӕхи, йӕхи уаги, йӕхи хъуыдытӕй. Бауырныд уӕз мӕнӕ арӕх бауромын кӕстӕрты, исты ӕвзӕрдзинад чи фӕкӕны, мӕнӕ сӕрмӕхӕссинаг чи нӕу, ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы, арӕх бауромын. Уый мӕнӕ уынгты цӕугӕйӕ дӕр. Уынгты цӕугӕйӕ дӕр кӕм рацыдтытӕ исчи фӕкӕны мӕнӕ машинӕйыл, кӕм уынджы йӕхи чидӕр ӕвзӕр фӕдары, кӕм бахатыр кӕнут, уӕ фарн бирӕ чызджытимӕ сӕхи раст нӕ фӕдарынц, кӕм, кӕм не мбӕлы, ахӕм рӕтты. Ӕмӕ арӕх бауайдзӕф кӕнын, уӕзданӕй бауайдзӕф кӕнын, куыд хистӕр, афтӕ афтӕ ахӕм уагыл ирӕттӕ не стут, стут. Ну, афтӕ цӕмӕ кӕнут, афтӕ, афтӕ куы не мбӕлод, афтӕ цӕмӕ кӕнут, уӕхи цӕмӕ худинаг кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕрмӕстдӕр иунӕг хатт мын, иунӕг хатт мын загъта иу лӕппу, ӕмӕ цы, зӕгъгӕ, мӕ дарддӕр афӕ. Иннӕтӕ иуылдӕр фӕзӕгъынц, бахатыр кӕн, хистӕр дӕ бахатыр кӕ, зӕгъгӕ. Ома раст уайдзӕф. Ома раст, раст уайдзӕф у, исынӕй, уыцы уайдзӕф. Уымӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлынмӕ мах арӕхстгай куы архайӕм, куы пайда кӕнӕм уыцы тӕрхоны мадзӕлттӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ куыст кӕндзӕн. Стӕм комкоммӕ эфиры иу хатт ма нӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, уӕ бон у комкоммӕ эфирмӕ ӕрбадзурын, ӕмӕ нӕм ныр ис звонок студимӕ, ӕмӕ йӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕм байхъусӕм. Табуафси. Алло, уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз, дӕ ном ма зӕгъ ӕмӕ дӕм цавӕр фарстайы нӕ уазджытӕм? Уӕ изӕр хорз, мӕ ном Жанна. Ӕхсызгон мын у сымахмӕ хъусын, ӕмӕ мӕм сывзӕрд мӕнмӕ дӕр фарста. Кӕд бар дӕттут, уӕд ӕй ратдзынӕн. Стыр бузныг, Жанна Табуафси. Фарста ахӕм у. Ер фӕстаг рӕстӕджы, куыд уынӕм, афтӕмӕй чындзӕхсӕвты арӕх фенӕн ис алыхуызон фольклорон къордтӕ, кафджыты ӕрбакӕнынц, ацӕргӕ адӕм ӕрбакӕнынц ӕмӕ равдисынц чындзӕн хызисӕны ӕгъдау ӕмӕ Сафайы рӕхысы алыфарс ӕрзилын кӕнынц ног чындзы. Ермӕ мӕ фарстаис, Стыр Ныхасы уӕнгтӕм уый раст кӕсы ӕви нӕ? Хӕдзары нысаниуӕг чи у, хӕдзары бӕркад ӕмӕ бардуаг, Сафайы рӕхыс кӕдӕмдӕр, цавӕрдӕр ирхӕфсӕн уагдонмӕ цӕмӕ ахӕссӕм ӕмӕ чындзы уым цавӕрдӕр ног ӕгъдӕуттыл хӕдзары, хӕдзарыл цӕмӕ фӕдзӕхсӕм? Стыр бузныг дын, бузныг дын, Жанна, дӕ фарстайы тыххӕй. Руслан Табавчи. Бузныг сымах. Жанна, стыр бузныг, раст фарста радтай. Уыцы, уыцы хъуыды бирӕтӕм сывзӕры ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзуапп раттын махырдыгӕй раст уыдзӕн. Уыцы фарстатыл мах ӕнӕмӕнг хъӕуы нӕ гъдӕутты комитеты ӕрныхас кӕнын, фӕлӕ цалынмӕ уыцы ныхас нӕм рацыди, уӕдмӕ та ӕз мӕхи хъуыды зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, Хъазбегмӕ дӕр исты хъуыдытӕ и, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн. Уыцы хъуыддӕгтӕ сывзӕрдысты адӕм ӕгъдӕуттӕн, уыцы ӕгъдӕуттӕн сӕ мидис кӕй нал зонынц. Цы нысан кӕны? Мӕнӕ Жанна раст загъта, Сафайы рӕхысӕн нысани уымӕн мидис уыди, стыр мидис дзы ӕвӕрд уыди Сафайы рӕхысы. Ме искӕдӕм рахӕссын, йӕ уынджы, йӕ искуы ӕрцауынц, ме алыфарс чындзы зилын кӕнын, уый ӕвзӕрдӕм йеддӕмӕ хорзырдӕм никӕцырдыгӕй фӕзындзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахӕм цӕхджын митӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ чындзӕхсӕвтӕм ӕххуырсгӕ никӕй кодтой, ӕхцайы никӕй. Абоны царды, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ ӕнӕуымӕй гӕнӕн дӕр нал и, фӕлӕ куы райдайӕм ахӕм ну, ансамбльтӕ райдыдтам ххуырсын, ныр сабыргай кафджыты дӕр ӕххуырсын райдыдтам, стӕй зӕронд лӕгты, стӕй ныр хистӕрты ӕххуырсдзыстӕм, уырдыглӕуджыты, ӕмӕ уӕд нӕ чындзӕхсӕвтӕй цы рауайдзысты. Ӕрмӕстдӕр ын йӕ куыд зыны, мӕнӕ рӕсугъдӕй равдисӕм, зӕгъгӕ, адӕммӕ цӕстмӕ митӕ ракӕнӕм, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы фӕндагыл цӕуын нӕ хъӕуы, ӕгъдауы фӕдыл цӕуын хъӕуы. Йӕ мидис ын ӕмбарын хъӕуы, ӕмӕ мах та, ӕвӕццӕгӕн, стыр ныхасы уыцы зонындзинӕдтӕ тауын хъӕуы адӕмы хсӕн арӕхдӕр. Мӕн чындзӕхсӕвты тыххӕй фӕстӕдӕр фӕндиа ныхас кӕнын сӕрмагондӕй мӕ фиппаинаг ис, мӕ фиппаинаг дӕ ныхӕстӕм, Руслан, уӕд мӕ уал бафснайдзынӕн. Ныр мӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр ӕхсӕнадон ӕгъдаумӕ аздӕхӕм. Нӕ ӕхсӕнадон ӕгъдаумӕ мӕ кӕсы тӕккӕ ахсджиагдӕр царды, уый тыххӕй мӕ ӕхсӕнадон ӕгъдауӕй цӕуынц иннӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ӕмӕ цалынмӕ гыццыл уый тыххӕй аныхас кӕнӕм, уӕдмӕ бакӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ. Цыбырты Людвиг зӕгъдзӕн гӕды ныхӕсты тыххӕй йӕ фиппаинӕгтӕм. Бакӕсӕм. Сисӕм мӕнӕ Нартӕн сӕ ӕппӕт дӕр уыдис лӕгдзинад дӕр, сӕ уд удхӕссӕг уыди гӕдыныхас. Гӕдыныхас чи кодта, ахӕм лӕджы ввахс нӕ уагътой иуылдӕр. Уый гӕдылӕгӕй хуыдтой, кӕндӕр ме ввахс нӕ кодтой иуылдӕр. Тынг ӕгад уыди, ввахс чи нӕ уыди. Херым ма кӕсут, гӕдыныхас нӕм байдзаг и. Афтӕ дын стӕм хатт вӕййыс мӕ лӕгимӕ ныхас кӕныс цыдӕр хъуыддагыл. Мӕ дын комкоммӕ дӕм кӕсы мӕ дын хо кӕны, мидӕгӕй та зӕрдӕ дзуры нӕ ӕнӕ. Нӕ дӕр дзуапп у. Мӕ дӕ бон куы нӕ уа хъуыддаг, уӕдӕ комкоммӕ хъуамӕ зӕгъай, адӕймаг йӕ ныхасӕн у, лӕг йӕ ныхасӕн у. Уӕддӕр афтӕ дӕр фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, ирон лӕг, дам, йӕ ныхасӕй у. Ахӕм ӕгъдау дӕр баззади. Мах абон та куы нцъисӕм кӕнӕ дӕр уыцы ӕвзӕрдзинад дӕм тынг нӕ пырх иуылдӕр. Комкоммӕ зӕгъ лӕгӕн, дӕ бон кӕд у сараз, уӕд ӕй сараз. Кӕд та афтӕ зӕгъ не аразын. Кӕд фӕныфсытӕ вӕрай, ма абон иу зӕгъай, мӕ сом та разгӕн дӕр кӕнай. Уӕлдайдӕр вӕййын байдахӕм, ме стыр бынӕтты чи бадахӕм ныхӕстӕ дӕр райхъуысы мӕ. Уыдон бынтон кады хъуыддаг не сты. Ӕхсӕнадон ӕгъдауы тыххӕй куы дзурӕм, Казбек, дӕумӕ ацы ӕгъдауӕй тӕккӕ ахсджиагдӕрдӕм кӕцы кӕсынц? Мӕнӕ уынгмӕ рацыдыстӕм, искуыдӕм хорз, нӕ хӕстӕджытӕ чи не сты, хорз кӕй нӕ зонӕм, ахӕм адӕмы астӕумӕ, кӕдӕмдӕр цавӕрдӕр кӕндмӕ, уӕд нӕ дӕм кӕсы ма афтӕ, мӕнӕ ацы ӕгъдау кӕмдӕр фӕцудыдта, ӕмӕ йӕ баивта, афтӕ зӕгъӕм, европейаг ӕппӕтдунеон дарынады фӕтк. Куыд дӕм кӕсы? Тынг ахсджиаг фарста у. Ӕхсӕнадон ӕгъдау уый баст у хӕдзары ӕгъдауимӕ. Хӕдзарӕй уынгмӕ цы кӕстӕрты рарвитай, уыдон хъуамӕ уынгмӕ рацӕуой аивӕй ӕмӕ ӕвдисой рӕсугъд ӕгъдау. Уый цӕмӕй бӕрӕг у рӕсугъд ӕгъдау? Кӕстӕр уынгмӕ куы рацӕуа, мӕ хистӕры куы фена, мӕн йӕ фӕндаг цӕхгӕр куы сӕхгӕна, йӕ разӕй куы ахиза, кӕннод дӕ бон хорз ма зӕгъ, кӕннод ын дӕ райсом хорз ма зӕгъ. Йе уырдыгӕй цӕуынц ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕгъдау йӕ уыцы гыццыл афтӕ нӕм фӕкӕсы, гыццыл хъуыддӕгтӕ сты, фӕлӕ уыдон стыр хъуыддӕгтӕ сты. Кӕстӕр йӕ иу рӕдыд иннӕйы фӕдыл куы кӕна, уӕд не хсӕнадон ӕгъдау дӕр ӕмткӕй райсгӕйӕ судгӕ кӕны. Цӕмӕй ӕхсӕнадон ӕгъдау уа фидар, уый тыххӕй хъуамӕ уа фидар ӕгъдау бинонты астӕу ӕвӕрд. Йӕ уыдонӕн сӕ номхыгъд цас фылдӕр уа, йеуас не хсӕнад уыдзӕни рӕсугъддӕр, фидардӕр ӕмӕ фӕзминаг. Ирон адӕммӕ никуы уыди ӕмӕ йӕ сӕрмӕ ирон лӕг незаманты нӕ хаста ӕгаддзинад. Уымӕн ӕмӕ тарстысты, ӕрдӕбон фӕстӕмӕ мӕ раздӕхын фӕнды уыцы ныхасмӕ, хъодыйӕ тарстысты, уӕд ахӕм фидар тӕрхон хастой. Абон уыцы тӕрхоныл нӕ дзурӕм, фӕлӕ адӕм адӕймагӕн йӕ хъуыддаг афтӕ арӕзт у, кӕннод ӕфсарм, кӕннод тас. Адӕймаг хъуамӕ ӕхсӕнады уайдзӕф дын куы нӕ бакӕна, уымӕй куы нӕ тӕрсай, ома куы зонай, ничи дӕм сдзурдзӕни, уӕд афтӕ рауайдзӕн, мӕ адӕймаг фылдӕр хатт скӕны, йӕ удӕн куыд ӕнцондӕр у, афтӕ. Мӕ иуӕй хатт уыцы ӕнцондзинад, удӕнцойдзинӕдтӕ ӕхсӕнады ӕгъдауы ныхмӕ фӕвӕййынц. Ӕмӕ абон бирӕ аипдзинӕдтӕ и, бирӕ цыдӕртӕ раст кӕнын хъӕуы. Мӕ мӕнӕ Руслан йӕ уымӕй дзы ӕз бузныг дӕн, куы райдыдта йӕ фыццаг бон, ну, съезды Уанелдарӕй хонынц, съезды ахӕм ныхас загъта. Кӕд абон афтӕ у, ӕмӕ мах йӕ координацион советы уӕнгтӕ стӕм, йӕ уыцы значит, стыр ӕгъдау нын скодтой ӕмӕ ӕууӕнк ныл радтой, уӕд хъуамӕ дзурӕм ӕргомӕй, фӕсфӕдӕй нӕ, нӕхимидӕг дӕр нӕ алы ныхас дӕр афтӕ у. Совет уа, президиум уа, кӕнӕм ӕргом ныхас. Фӕсфӕд нӕ, ӕргом зӕгъ, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, еу дзы хъуыды ме фӕдзурӕм афтӕ. Уыдӕттӕ ӕхсӕнады астӕу уыцы куыст куы цӕуа, уӕд уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр сраст уыдзӕни. Алцӕмӕн дӕр хъӕуы рӕстӕг. Мӕ мӕнӕ зӕгъдзынӕн ӕй, бирӕ нал бацахсдзынӕн рӕстӕг. Ӕртӕккӕ ардӕм куы рацӕйцыдыстӕм, еуӕд нӕм ӕрбацыдысты ӕрыгон лӕппуты къорд. Ӕмӕ афтӕ куы сӕм байхъуыстон, нӕ, уӕд мӕхицӕн уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кодта, ахӕм фӕсивӕд нӕм и, уый. Уыдон цы зӕрдиаг ныхас кодтой, ма афтӕ зӕгъынц, мах горӕты цӕрӕм, горӕты сахар, Дзӕуджыхъӕуы сахары. Ӕмӕ иу ран дӕр нӕ цӕрӕм, фӕлӕ горӕты алы рӕтты, алы районты. Ӕмӕ нӕ фӕнды, уынӕм, куыд сӕфынц нӕ фӕсивӕд, иуӕй-иутӕ куыд ӕнӕраст митӕ кӕнынц. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мах дӕр уӕ фарсмӕ лӕууӕм, мӕнӕн сымах, мӕнӕ махӕм комитети, фӕсивӕдон комитет. Ӕмӕ йӕ лӕгы ныфс бацыди. Мах ма афтӕ кӕсы, мӕ нӕ ныхӕстӕ нӕ хъусынц, хъусынц сӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ хистӕртӕ сӕ тынгдӕр куы фехъусиккой, ӕмӕ ма хистӕртӕ дӕр уыцы куыст куы кӕниккой, мӕнӕ бар чи нӕ дары ӕппӕт дунеон змӕлдмӕ сӕрмагондӕй, фӕлӕ хӕдзӕртты мидӕг, сыхты мидӕг, хъӕуты алчидӕр хистӕртӕ куы дзуриккой кӕстӕртимӕ, мӕ йын куы рӕдийа, уӕд ын афтӕ куы зӕгъиккой, раст нӕ кӕныс, зӕгъгӕ, уӕд алцыдӕр сраст уаид. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ уыцы аипдзинӕдтӕ раст кӕнын сӕ хъӕуы, кусын сыл хъӕуы, ӕмӕ сыл кусын та хъӕуы дыууын цыппар сахаты зуткӕй дӕргъы. Комкоммӕ эфиры стӕм 72 дыууын азты 86 уӕ бон у ӕрбадзурын Маратмӕ фарстатӕ. Мӕнӕм ис, ӕрбадзырдтой нӕм телефонӕй. Нӕ бон раттын у ацы звонок студимӕ Табафчи. Аскъуыди звонок, фӕлӕ уӕ бон у дзурын. Казбек, цалынмӕ дӕумӕ хъуыстон, уӕдмӕ иу ахсджиаг хъуыды загъта, адӕймаг кӕнӕ тӕрсгӕ кӕны, кӕнӕ ӕфсӕрмы. Хъоды мах ныр нӕ бон никӕмӕн у скӕнын. Уый тыххӕй мӕ хъоды, хъодыйы фӕстӕ тых лӕууыди. Хъоды загътай мӕ дӕм тых нӕй, уӕд дӕ хъоды цы ндавы? Дӕ бон нӕу никӕй бафхӕрын, нӕ дӕ хъоды ныккӕнӕ сӕххӕст кодта. Ӕфсарм та дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, дӕ ныхӕсты цыдис бинонтӕй. Фӕлӕ цавӕр бинонтӕ уыдис раздӕр? Ӕргомӕй куы дзурӕм, уӕд махмӕ ныффидар сты европейаг бинонтӕ. Раздӕр та адӕм цардысты иууылдӕр иумӕ. Ома кӕд лӕгӕн уыди авд фырты, уӕд йӕ авд фырты дӕр устытӕ ӕрхӕсгӕ цардысты иу ирон хӕдзары. Стыр бинонтӕ. Стыр бинонтӕй. Мӕнӕ эксперттӕй дӕр иу афтӕ зӕгъы, мӕнӕ дам уайсадгӕ кӕй нал кӕнӕм, уайсады ӕгъдау дам кӕй фесӕфти, уый дам, уымӕн дам бирӕ аххосӕгтӕ ис ссарӕм, фӕлӕ дам сӕйрагдӕр аххосаг мӕнмӕ гӕсгӕ у ахӕм ирон хӕдзарӕй стыр бинонтӕй кӕй рахызтыстӕм европейаг бинонтӕм. Уый тыххӕй ма дам уыйбӕрц сылгоймӕгтӕ иууылдӕр иумӕ ныр дам фсинмӕ чындз арӕх кӕрӕдзимӕ куы нӕ фӕфидауынц, уӕд дам ӕй ахъуыды кӕнут, уым дам цытӕ цыдаид, ма дам уӕд уым уайсады ӕгъдау уый тыххӕй хъуыдис. Уый иу дӕнцӕг. Мӕ кӕд фсарм ахӕм бинонтӕй цыдис, уайсадынӕй, хистӕр, кӕстӕр, уӕд ныр ныффидар европейаг бинонтӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у, нӕ? Уӕддӕр цард цӕуы, мӕ цард ахӕм домӕнтӕ хӕссы. Ӕмӕ гӕнӕнимӕ раздӕр цы гъдау хӕссынхъом, дӕттынхъом уыдысты бинонтӕ, ахӕм ӕгъдау тынг хорз бинонтӕ дӕр бынтон сӕ бон нал у дӕттын. Руслан, нӕ дӕм кӕсы афтӕ? Абоны ӕхсӕнад, хъыгагӕн, Еремӕ раст бахахх кодтай, европейаг зондахаст у, йӕ бындур у. Хиуарзондзинадыл баст у йӕ бындур. Мӕнӕ мӕ бартӕ, мӕ бартӕ ӕппӕты ӕхсӕнадон бартӕй дӕр бӕрзонддӕр сты, афтӕ ахӕм зондахаст и фӕсарӕнты, ныгуылӕн паддзахадты. Мӕ хой у мах зондахастимӕ цӕхгӕр кӕрӕдзи ныхмӕ цӕуынц. Мӕ хомӕй абон, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи куы хизӕм, уӕд раст уыдзӕн. Мӕнӕ ӕхсӕнадон зондахаст бӕрзонддӕр куы вӕрӕм, адӕмӕй ӕфсӕрмы куы кӕнӕм, хуымӕтӕг ныхасӕй афтӕ зӕгъӕн и. Дӕхӕдӕг къӕсӕрӕй куы райсомӕй куы рахизай, мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, бинонты хсӕнӕй куы рацӕуай райсомӕй, уӕд хъуамӕ уырдыгӕй дарддӕр дӕ алыфарс цы адӕм и, уыдонӕй ӕфсӕрмы кӕнай. Афтӕ куы бакӕнон, уӕд мӕ цы банхъӕлдзысты? Мӕн афтӕ куы зӕгъон, уӕд, уӕд сӕм куыд фӕкӕсдзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ хосы ӕгъдауыл бинонты ӕгъдау дӕр, мӕнӕ бинонты ӕгъдауы кой кӕнӕм абон, бинонты ӕгъдау дӕр ёсы ӕгъдауыл вӕрд куы уаид, уайсадгӕ нал кӕнӕм, ӕз рыййӕфтон ахӕм бинонтӕ, тынг кадджын, ӕгъдауджын бинонтӕ, кӕм-иу чындз уайсадгӕ кодта, мӕ дзы ӕвзӕрӕй ницы уыдтӕн, уӕд, уӕды, уӕды рӕстӕджы. Алцыдӕр дзы йӕ бынаты уыди, уым хъӕддагӕй ницы уыди, абон, абон куыд фӕзӕгъынц, уый, дам, хъӕддаг ми, ми уыди. Ӕппындӕр дзы ницы уыди хъӕддаг мийӕ. Алчидӕр дзы йӕ бынат зыдта, йе гъдау зыдта, алкӕмӕн дӕр дзы чындз хицаумӕ куыд, уай, куыд уайсӕста, афтӕ хицау дӕр уымӕй ӕфсӕрмы кодта бирӕ цӕмӕйдӕрты, ӕмӕ уымӕй йӕ бӕрзонддӕр ӕвӕрдта. Абоны бинонты... Бахатыр кӕн, Руслан. Режиссертӕ мын дзурынц, ӕрбадзырдтой нӕм студимӕ, ӕмӕ та цалынмӕ аскъуыди, уӕдмӕ бар раттӕм, фарста раттын. Табафси. Уӕ изӕр хорз. Дӕ изӕртӕ хорз, дӕ ном зӕгъ, мӕ табафси ратт фарста нӕ уазджытӕн. Мӕ ном у Алина. Дӕ изӕр хорз, Алина. Ирон бӕрӕгбӕттӕ алы хъӕуы дӕр алыхуызон бӕрӕг кӕнынц. Иутӕ раздӕр, иннӕтӕ фӕстӕдӕр. Иу республикӕйы цӕргӕйӕ хъуамӕ иухуызон ма сбӕрӕг кӕнӕм нӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ. Стыр бузныг, Алинӕ, дын дӕ фарстайы тыххӕй. Ӕцӕгдӕр ацы проблемӕ ис. Ныр рӕстӕджы ирон къӕлиндар чи нӕ рауагъта ӕмӕ дзы кӕй портрет нӕ ныммыхуыр кодтой, ахӕм нал баззади ӕмӕ сӕм куы ркӕсай, уӕд та кӕрӕдзимӕ нӕ фидауынц. Ёсы фарстайыл кӕд гӕнӕн уӕд дыууӕ ныхасы зӕгъон. Раст фарста у. Абон уӕртӕ мӕ стъолыл иу цыппар-фондз алыхуызон къӕлиндартӕй мӕ иууылдӕр кӕрӕдзийы ныхмӕ цӕуынц. Мӕ хой раст, растыл нӕ нымайын. Ӕз ныхас кодтон кӕимӕдӕр хицауадӕй дӕр, стӕй мах домдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд мӕнӕ ме мкусджытӕ сразы уой, уӕд иннӕ азмӕ, ацы азмӕ дзы ницуал рауайдзӕн, фӕлӕ иннӕ азмӕ домдзыстӕм, цӕмӕй уа ӕрмӕстдӕр иунӕг къӕлиндар. Ма алкӕмӕ, алкӕмӕ хъуамӕ къӕлиндартӕ уадзыны бар ма хауа. Ис мӕм ӕхца, сбадтӕн къӕлиндар мӕхицӕн скодтон, ме рауагътон. Мӕ адӕм хъуыды кӕнынц, ай кӕцырдӕм, ӕмӕ хъусӕм, ви иннӕ къӕлиндар, ви ортосы къӕлиндармӕ кӕсӕм. Мӕ хой раст номӕмӕ гӕсгӕ раст фарста дӕтты. Алина, уый у уыцы хъуыддӕгты, ӕвӕццӕгӕн, исты фӕтк сывӕрын хъӕуы, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр республикӕйы иу къӕлиндар куыд уа, ӕмӕ иунӕг адӕймаг куы нӕ уадза, фӕлӕ йӕ мӕнӕ кӕрӕдзимӕ уынаффӕгӕнгӕ, стыр ныхасимӕ дӕр, уӕртӕ министрадимӕ дӕр, национ фарстаты министрадимӕ, куыд иуыл ӕрбадой ӕмӕ иумӕ куыд бауынаффӕ кӕной ӕмӕ иу къӕлиндар куыд рауадзой, афтӕ саразын. Раджы интернеты федтон цыдӕр ахӕм къӕлиндары кой, ӕмӕ дзы уыдис 170 бӕрӕгбонӕй фылдӕр. Ома алы дыккаг бон дӕр азы бӕрӕгбойнаг бон дзы уадис къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Руслан, ды цӕй тыххӕй дзырдтай, ома иумӕйаг къӕлиндар сфӕлдисын хъӕуы, уый тынг хорз хъуыды у, ӕнӕмӕнг афтӕ хъӕуы бакӕнын дӕр адӕймаг сдзӕгъӕлтӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ам ӕдзухдӕр нӕм цы проблемӕ сывзӕры, мӕ бафидауын уыдзӕни ӕз къӕлиндар сывзӕргӕ. Ӕрмӕммӕ гӕсгӕ ахӕм ахӕм риссаг фарста бафидауыны фарста у ӕгъдӕутты кой кӕнгӕйӕ дӕр. Махӕн абон нӕ сӕйрагдӕр темӕ у ӕгъдау, цы райсын хъӕуы фидӕнмӕ, цы ныууадзын хъӕуы ивгъуыды. Ныууадзын кӕй хъӕуы, уыдоны кой кӕнгӕйӕ фылдӕр бафидаудзыстӕм, мӕнӕ зианы кӕндты тыххӕй фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уыдон ис дӕнцӕгӕн рахӕссын. Тынг бирӕ ӕгъдӕуттӕ дзы айсын кӕй хъӕуы, стыр ныхас дӕр иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдта, хай нӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн ӕрмӕст уыцы ныхас нӕ фаг кӕны. Нӕ йӕ кӕнынц, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, хъӕуты дӕр, горӕтты дӕр адӕймагӕн куы дзурай, уый хъӕддагдзинад у, афтӕ кӕнын нӕ дзурын. Мӕнӕ ӕз ӕй федтон, уӕд ӕмӕ уӕд нӕ бинонтӕ афтӕ кодтой. Нӕ нӕ бамбарын кӕндзӕн, мӕгӕр 100 азы размӕ бинонтӕ афтӕ нӕ кодтой, нӕ? Фӕлӕ йӕ федта, гыццыл раздӕр мӕ йӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕна бафидауыны хъуыддаг. Уый дӕр Гыццыл зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, Хъазбег дӕр ма бафтаудзӕн. Уый дӕр баст у, ӕгъдауӕн йӕ мидис кӕй нал ӕмбарӕм, уыимӕ баст у. Ме афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕ афтӕ цӕмӕ кӕнут, зӕгъгӕ, уӕд дын зӕгъдзӕн, ӕз афтӕ рыййӕфтон, мӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой, ме ӕз дӕр афтӕ кӕнын. Ӕмӕ йӕ мидис та цы у, цӕмӕн афтӕ кӕнут? Мӕн афтӕ йӕ куыд ӕй хъуыды кӕныс, уӕд дын зӕгъдзӕн, мӕ зӕй нӕ зонын, мӕнӕ зӕй афтӕ рыййӕфтон. Ныхосы куыст дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах бакӕнын хъӕудзӕн, цӕмӕй алы ӕгъдауӕн дӕр йӕ мидис адӕм ӕмбарой, афтӕ цӕмӕн у. Ӕмӕ ма дзы ис иу фиппаинаг. Ерортӕ мах зӕгъӕм, ортӕ Мамысонӕй рацӕугӕ дӕн, Хъазбег Нарӕй рацыдысты йӕ фыдӕлтӕ, уӕд уым иу ӕгъдау уыди. Махуыртӕ Дыгурмӕ куы фӕцӕуӕм, уым ӕндӕр ӕгъдау куы фенӕм, зӕгъӕм, фынджы ӕгъдау, ӕндӕр хуызӕттӕ куы кӕной, уӕд сын хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕртӕккӕ сын афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ иууылдӕр иухуызон кӕнын райдайӕм, зӕгъгӕ, уӕд не сразы уыдзысты, уӕд зӕгъдзысты, мах ӕй афтӕ кӕнӕм. Мӕ уый раст уыдзӕн. Фӕлӕ уымӕй дарддӕр та мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕуы иумӕйаг хӕдзӕртты чи сты, адӕм алырдыгӕй та чи сты, уыдонӕн та мах ӕвӕццӕгӕн скӕнын хъӕуы мӕнӕ исты бӕрӕгуат скодтой, цыбыр бӕрӕгуат, фӕлӕ дзы йӕм ис аиппытӕ, ууыл дӕр нӕ бакусын хъӕудзӕн. Фӕлӕ фыццаджыдӕр равдисын хъӕуы алы гъдауӕн дӕр йӕ мидис. Уыимӕ мӕнӕ дӕ къухы, дӕ галиу къухы цы уа кувгӕйӕ, Хуыцаумӕ кувгӕйӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, иууыл ахсджиаг нӕу. Зӕрдӕйӕ йӕм куы кувай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй, уымӕй тынг, тынг аипп нӕ уыдзӕн. Йе уӕхскимӕ физонджытимӕ кувыс, йӕ базыгимӕ, йӕ фӕрстытимӕ, уымӕй уый, уый бирӕ стыр аипп нӕу. Иу ран афтӕ кӕнынц, иннӕ ран та афтӕ кӕнынц. Адӕм, адӕм ӕрбацыдысты ахӕм мадзалмӕ, уӕд сӕ сӕйраг куыст уый цӕмӕн свӕййы? Сӕ сӕйраг кувынмӕ не рбацыдысты, фӕлӕ сӕхи равдисынмӕ. О, сӕхи равдисынмӕ. Хой, хой нӕм фӕзынд Иосиф ӕвзӕрдзинад. Мӕ кувгӕ дӕр куы фӕкӕнӕм, уӕд фылдӕр хатт, ӕвӕццӕгӕн, кувгӕ дӕр бирӕтӕ сӕхимӕ фӕкӕсынц, рӕсугъд загътон ӕви нӕ загътон, ӕви куыд, куыд хорз загътон, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдтӕн. Кувын та хъӕуы зӕрдӕйӕ, мӕн афтӕ Хуыцау. Кувын у Хуыцауимӕ ныхас кӕнын, Хуыцаумӕ кувын у. Адӕм, адӕм дзы уым ницы бар дарынц, адӕмимӕ уыдон дӕр уымӕ хъусынц. Ӕмӕ Хёсы куывды та, куывды мидӕг мӕнӕн бадт куы вӕййы мӕ куы рбадӕм исты хъуыддаджы фӕдыл, уӕд мӕм мӕ сӕйрагдӕр кӕсы, кӕм цы вӕрд и, уый нӕ, фӕлӕ дӕхи куыд дарыс, уый сӕйрагдӕр, бирӕ сӕйрагдӕр. Хистӕр дӕр йӕхи куыд дары, мӕ кӕстӕр дӕр йӕхи куыд дары. Мӕ цы мбӕлы ӕмӕ цы не мбӕлы, уыдон зонӕм мӕ сӕ кӕнӕм ви нӕ. Чысыл видеоӕрмӕгмӕ ма бакӕсӕм, уый фӕстӕ ӕрбаздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Видео. Алы адӕймагӕн бар нӕ уыди, мӕ нывонд аргӕвда ӕмӕ уый хистӕрӕн ӕрбада ӕмӕ скува, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхи удӕй зыдта, сыгъдӕг нӕ дӕн, йӕ абырӕг дӕн, йӕ мӕ къухтӕ сыгъдӕг не сты. Мӕ-иу загъта, мӕныл не мбӕлы ӕргӕвдын дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймаг куы аргӕвста нывонд, уӕд-иу загътой, фӕйнӕгӕй уӕлдай ацы фыдад нӕй, йӕ къухы хъӕд нӕ бӕззы. Фӕлӕ ӕргӕвдӕг адӕймаг лӕмбынӕг куыста, ӕмӕ йӕ зыдтой, уыцы адӕймагыл ӕмбӕлы ӕргӕвдын, ӕмӕ йӕ ӕрбахуыдтой ахӕм зӕронд лӕджы. Йӕ уыцы фарстайы фӕдыл, зӕгъӕм, академик Миллер афтӕ фыста: «Ӕз уыдтӕн Дзывгъисы бӕрӕгбоны, мӕ федтон, дзуарлӕг куыд ӕргӕвдын нывонд, уый, мӕ лӕмбынӕгӕй фыссы. Ӕз, зӕгъы, кастӕн мӕм ракодтой фыр. Бацыд ӕмӕ йӕ галиу къухӕй ныххӕцыд фырыскъайыл, йӕ галиу скъайыл, рахиз къухӕй райста артӕй хсидав ӕмӕ фырӕн йӕ ныхыл сӕвӕрдта дзуарывӕрд. Уый уӕлдай нӕу хуры нысан дзуарывӕрд у, чырыстон дзуарывӕрд сӕвӕрдта, дзуарывӕрд ын сӕвӕрдта йӕ ныхыл, йӕ хъусыл ӕмӕ йӕ бӕрзӕйыл ӕмӕ йӕ фисты ссыгъд нывондӕн. Ӕмӕ фисты тӕф, сыгъды тӕф уӕлӕрвтӕм ацыд. Фыццаг хъусынгӕнинаг, ома фӕздӕг ссыгъди нывонд кӕй номыл уыдонмӕ. Дарддӕр Миллер фыссы, скуывта ӕмӕ кувыны ануазыны размӕ ӕртах бакалдта арты, стӕй дзы уӕд ацахуыста сывӕллон, сывӕллон уымӕн ӕмӕ сывӕллон у сыгъдӕгыл нымад, сыгъдӕгыл адӕймаг, гыццыл адӕймаг Хуыцауы раз. Ӕмӕ ӕртӕ уыдысты, стӕй уӕд анызта. Дарддӕр ӕртӕдзыхоны куы куывта ӕмӕ физонӕг куы сцӕттӕ ис, фыссы Миллер, уӕд уыцы лӕг бакодта фӕстӕмӕ афтӕ, цӕмӕй нымӕц ӕртӕ уа. Кувинаг уӕлибӕхтӕ ӕртӕдзыгъӕдтӕй кӕрдих баппӕрста хӕрзгыццыл кӕрдих арты, стӕй уӕд физонӕгӕй кӕрдих баппӕрста, стӕй арахъхъӕй ӕртах бакалдта. Стӕй йӕ уӕд ацахуыста лӕппу ӕмӕ йӕ уый анызта. Титлзурын. Комкоммӕ эфиры ныхасы фӕдыл ныхас кӕнӕм тавтологимӕ хатыр уӕд. Ирон ӕгъдау уагмӕ фӕткы тыххӕй цы исинаг у фидӕнмӕ, цы уадзинаг у ивгъуыды. Студимӕ нӕм ӕрбадзырдӕуыд табуафси, кӕд гӕнӕн ис, уӕд раттӕм ацы звонок. Аскъуыдис, гыццыл ма нӕм ис рӕстӕг, Казбек. Рдӕбон Руслан цы ахсджиаг хъуыддаджы тыххӕй радзырдта, уымӕ ма дӕ бон у исты бафтауын? Тынг ахсджиаг фарста у цӕгдӕр. Фынджы гъдау уый у ӕвдисӕн хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты астӕу цы бастдзинад и. Хистӕр фынджы уӕлхъус хистӕриуӕг чи кӕны, уый ахуыр кӕны ӕгъдауыл кӕстӕрты. Фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ кӕй фӕнды сбадын кӕнынц. Ахӕм сбадын кӕнынц, кӕцы ӕгъдау цы, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, мӕнӕ нӕ фӕкомынц хистӕрӕн бадын. Ӕмӕ сбадын кӕнынц, ӕмӕ афтӕ рауайы фылдӕр хатт, ӕмӕ бастдзинад фехӕлы фынджы уӕлхъус. Хистӕр дзуры, кӕстӕрӕй хъусгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ фӕдзуры ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытӕ хъӕугӕ дӕр никӕй кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ Руслан дӕр ӕй расагъта, фылдӕр хатт ӕй уымӕ скӕнӕм, мӕнӕ фылдӕр радзурон, ма афтӕ фенхъӕлдзысты, хорз дзурын, зӕгъгӕ. Фынджы уӕлхъус хистӕр хъуамӕ афтӕ бакӕна, ӕмӕ куы рбада, куы йын бабар кӕной бинонтӕ йе ртӕ кӕрдзыны йӕ кувинӕгтӕ, уӕд йӕ уыцы хистӕр кӕрӕй-кӕронмӕ йӕ уыцы цы мбӕлы фынджы уӕлхъус циндзинады мидӕг, йӕ уыцы рӕсугъд куывдтӕ фӕкӕна, ӕмӕ цӕмӕй райдыдта, ахӕм кӕронбӕттӕн хъуамӕ скӕна, хъуамӕ ма нозтджынӕй ма сыста, хъуамӕ фынджы уӕлхъус адӕм уыдон сӕхи мбаргӕ сыстой, йӕ уый у нӕ сӕйрагдӕр, ӕгъдау йӕ уый хуыйны. Ӕндӕр баназын, бахӕрын ӕмӕ фӕстӕ дӕхи ӕнӕ куыд не мбӕлы, афтӕ дар фынджы уӕлхъус, мӕ фылдӕр хатт афтӕ рауайы. Хъӕбӕр нуӕзт нӕ никӕмӕн хатыр кӕны. Иуӕй хатт ӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ бирӕ куы баназон, уӕд фидардӕр кӕнын, зӕгъгӕ. Афтӕ нӕу. Хъуамӕ ӕгъдау йӕ бынаты уа ӕмӕ фынджы уӕлхъус кӕстӕрты йӕ уым фӕахуыр кӕнынц рӕсугъддзинадыл. Хъуамӕ йын цы бӕрӕгбон у, уымӕ хъуамӕ йӕ мидис зона ӕндӕр мӕнӕ сӕ ранымай Хуыцауы хорзӕх, Уастырджийы хорзӕх, мӕнӕ хъуыддаг цӕй тыххӕй уыди, уый хорзӕх, уыдӕттӕ алчидӕр зоны, фӕлӕ мидис хъуамӕ уа алы бӕрӕгбонӕн дӕр, хъуамӕ йӕ зонай, бамбарын ӕй кӕнай, чи дзы бады, уыцы ӕмвынг, уыцы адӕмӕн, мӕ уӕд, уӕд не гъдау куыд ӕмбӕлы, афтӕ фыдӕй-фыртмӕ лӕвӕрд цӕудзӕни. Ӕнӕкӕнгӕ нӕ ирон лӕгӕн не гъдӕуттӕ, уый баззади махӕн ӕцӕгдӕр нӕ туджы, ӕмӕ ӕгъдау бӕрӕгбон еумӕн уымӕ иудзинад хъуамӕ уа, ӕмбарындзинад хъуамӕ уа. Адӕм иу кӕнынц бӕрӕгбӕттӕ, ӕндӕр сӕ мах та афтӕ скӕнӕм, мӕнӕ мах ма афтӕ у, мах сых афтӕ у, иннӕ хъӕу афтӕ у, афтӕ ма уа, фӕлӕ дзы йӕ мидисы бӕрд у афтӕ. Ирыстоны адӕм хъуамӕ баиу уой, хъуамӕ ӕмзонд уой, хъуамӕ ӕмдых уой, мӕ дзы уыйбӕрц диссаджы куырыхон адӕм и, мӕ сӕ баиу кӕнын хъӕуы. Мӕ абон нӕ сӕйрагдӕр хӕс йӕ уый у, махӕн цӕмӕй адӕмы алы кӕрты дӕр зонӕм, чи у ныхасы хистӕр, алы мыггаджы чи у ныхасы хистӕр, йӕ афтӕ нӕ куыст сӕвӕрдтам. Ӕмӕ адӕмы астӕумӕ цӕуӕм, ермӕнӕн нӕм алы районӕй дӕр мах алы районмӕ дӕр ацӕуӕм, адӕмимӕ ӕмбӕлӕм, президиумы уӕнгтимӕ ӕмбӕлӕм ӕмӕ нӕ хъуыдытӕ адӕмы астӕу хъуамӕ парахат цӕуой. Бирӕ рӕстӕг нӕма разди, фӕлӕ скӕндзыстӕм, кӕд нӕхимӕ уыцы хӕстӕ райстам, уый стыр уаргъ у, уӕд ӕй хъуамӕ исчи ныл уӕзтӕ былысчъилтӕ ма кӕна ӕмӕ ма зӕгъой, сӕ бон ницы баци, зӕгъгӕ. Бацархайын хъӕуы. Стыр бузныг, Казбек, заманайы ныхӕстӕ загътай. Нӕ студимӕ ӕрбаздӕхдзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Студийы программӕ Ныхас фӕдыл стӕм комкоммӕ эфиры уӕ бон у дзурын. Комкоммӕ эфирмӕ мӕнӕ ныр ӕрбадзырдтой телефонӕй. Кӕд та ацы звонок дӕр нӕ фескъуыддзаг, уӕд ӕм байхъусӕм. Табуафси. Везер, дезертӕ хорз. Дӕ ном? Стыр бузныг дын, Разитӕ. Не то что кӕстӕртӕ, хистӕртӕ дӕр нал дзурынц, фӕлӕ мӕнмӕ ахӕм ныхас и цӕра. Табуафси, Разитӕ. Мӕнмӕ ахӕм ныхас ис. Зианы фынгыл ӕрбадын байдайынц сылгоймӕгтӕ, ӕмӕ нырма хистӕртӕ нӕлгоймӕгтӕ рухс нӕ фӕзӕгъынц, афтӕмӕй сылгоймӕгтӕ уже водкӕтӕ байгом кӕнынц ӕмӕ дзы сӕ къухтӕ хсын райдайын байдайынц. Мӕ уый тынг рӕсугъд нӕу. Зиан фынг зианы фынг у. Ӕмӕ мах афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ ер сымах нӕлгоймӕгтӕ стут, хистӕртӕ стут, ме сымах хуыздӕр зонут, куыд ӕмбӕлы ӕмӕ куыд рӕсугъддӕр у, уый. Зианы фынгыл ма сылгоймӕгтӕн нуӕзт вообще дӕр мауал ӕвӕрут. Стыр бузныг дын, Разита, дӕ фарстайы тыххӕй, Руслан. Разитӕй мӕ ӕнӕсразы уӕвӕн тынг зын у, уый тыххӕй мӕ раст, раст зӕгъы. Йӕ фарста дӕр раст ӕвӕры, стӕй зӕгъгӕ дӕр раст кӕны. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Зианы фынгыл сылгоймӕгтӕн мӕ рӕстӕджы ӕз мӕнӕ ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд водкӕ никуы федтон. Афтӕ-иу сын лӕмӕхсӕн кӕд сывӕрдтой, уый дӕр, уый дӕр стӕм хатт. Фӕлӕ ӕртӕккӕ афтӕ райдыдтой, мӕ водкӕтӕ вӕрынц, мӕ дзы водкӕ дӕр нуазгӕ дӕр кӕнынц. Раст зӕгъы, къухтӕ хсын уый тынг ӕнаив хъуыддаг у, нозтӕй къухтӕ хсын. Ӕвӕццӕгӕн, иу зиан уынаффӕгӕнӕг чи вӕййы, мӕнӕ кӕртӕй сыхбӕсты мидӕг, уыдон-иу куы ахъуыды кӕниккой, адӕм, ӕрцӕуӕг адӕм сӕ къухтӕ кӕм ныхсдзысты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уаид. Мӕ хатгай ууыл нӕ ахъуыды кӕнынц, мӕ адӕм водкӕтӕ байгом кӕнынц цӕгӕйдӕр ӕмӕ дзы къухтӕ хсын райдайынц. Тынг фыдын хъуыддаг у хой, хӕстӕй дӕр разы дӕн. Стӕй мӕнӕ хистӕртӕ куы нӕма ныххӕлар кӕнынц, уӕд фынгмӕ ӕвналын бынтондӕр ӕнаив у. Хъуамӕ хистӕртӕ ныххӕлар кӕной, цы бацӕттӕ кодтой, цы цӕхх кӕрдзын бацӕттӕ кодтой, уый ӕмӕ уый фӕстӕ уӕд фынгмӕ дӕр ӕвналӕн ис, стӕй алы хъуыддаг дӕр кӕнӕн и. Сылгоймӕгтӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр афтӕ ӕрыййӕфтон, нӕ бадтысты. Абон бадынц ӕмӕ уыцы фарстаты мӕн афтӕ куы зӕгъай, мӕн афтӕ не мбӕлы, ма кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд алы хӕдзар дӕр, алы сыхбӕсты дӕр сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, мах ӕй афтӕ кӕнӕм, мӕнӕн амонгӕ ма кӕнут, зӕгъгӕ. Цӕхгӕрӕй фӕзӕгъынц хатгай. Мӕ уыцы зонындзинӕдтӕ ногӕй та фӕстӕмӕ раздӕхон уырдӕм, уыдӕттӕм, ӕвӕццӕгӕн, мах парахат кӕнын хъӕуы зонындзинӕдтӕ, тынгдӕр кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ хистӕрты зондахаст тынг зын аивон у абон, кӕм ныффидар и, Фӕлӕ тынгдӕр кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй уыдон ӕгъдау цы у, уымӕн йӕ йӕ сыгъдӕгӕй йӕ зоной, йӕ чъизитӕ йыл мӕн афтӕ цытӕ йыл ныхӕстам, цы цъыфтӕ йыл баныхӕстам не гъдӕуттыл, уыдон уыдонӕй дӕнцӕг куыд нӕ исой, фӕлӕ йӕ сыгъдӕгдзинад куыд зоной мӕ йӕ мидис сӕйрагдӕр. Казбек, Фылдӕр хатт гыццыл раздӕр ӕхӕдӕг дӕр дзырдтат, мӕнӕ базыг ӕви цӕимӕ дӕ къухы кувгӕ, уый дыккаг хъуыддаг у, фыццаг уде гъдау дӕр сыгъдӕгдзинад. Ацы фарстай гӕнӕн ис, мӕ афтӕ кӕсы, айдӕр дыккаг фарста у, нӕ фыццаг зындӕр цыдӕр цӕуы, нӕ ӕнӕгъдаудзинад, цыдӕр ӕнӕгъдаудзинад. Куыд дӕм кӕсы, Казбек, ацы зианы куыд ныххылымыл сты не зианы ӕгъдӕуттӕ, уыдонӕн ис сӕ ратӕдзӕн кӕм ис бинонты хсӕнады ӕви кӕм и уыцы ратӕдзӕн, кӕцы нын хала нӕ зианы ӕгъдӕуттӕ, нӕ цины. Ацы хъуыддагыл адзурӕн и. Зианы ӕгъдау, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕгъдау у, кӕцы мӕнӕ рох кӕнын райдыдтой раздӕр, ӕз дӕр ма хорз хъуыды кӕнын. Ӕвдай фарӕстӕм азы Къостайыхъӕуы фӕстаг хатт ма уӕлмӕрдмӕ ацыдысты адӕм зианы фӕдыл. Зианӕн ӕрмӕстдӕр балӕггад кӕнӕн иу хъуыддагӕй. Йӕ фӕстаджы фӕндагӕн дӕ къахфӕллойӕ срӕсугъд кӕ, йӕ ӕнусон бынатыл ӕй сымбӕлын кӕ, йӕ уый у сӕйрагдӕр, ма афтӕ фӕзӕгъынц ирон адӕммӕ, Ӕцӕг мӕрддзыгойыл нымад уый у, йӕ фӕстаджы фӕндаг зианӕн чи срӕсугъд кӕны. Ӕмӕ цӕмӕй дзурын, еуӕ чидӕр загъта хистӕртӕй, цӕй мӕнӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ, цӕй мӕнӕ кӕстӕрты барӕй бакӕнӕм. Ныр абон кӕстӕртӕ дӕр нал цӕуынц зианы фӕдыл. Мӕ хъӕуты мидӕг кӕд афтӕ кӕнын райдыдтой, уӕд цӕмӕ цӕуы не гъдау. Иннӕрдыгӕй мӕнӕ хорз фарста радта. Ӕрвылбон зианты вӕййӕм, зонӕм ӕй иууылдӕр, Ирыстоны афтӕ у. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, иу ран ӕрбадынц нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй, ӕмӕ хистӕр цы фӕдзуры, сылгоймӕгтӕ афтӕ хъӕрӕй фӕдзурынц, ӕмӕ хъусгӕ дӕр нал фӕкӕнынц, хистӕр цы дзуры, уый. Мӕ уыдӕттӕ кусын сыл хъӕуы уыцы хъуыддӕгтыл. Уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕраст митӕ. Ӕнӕраст митӕ, уымӕн ӕмӕ зиан, зианы мидӕг адӕймаг хъуамӕ йӕхи бынтон ӕгъдауджынӕй ӕвдиса. Ӕппындӕр адӕм, мӕнӕ ма афтӕ дӕр вӕййы, мӕ зианы митинг цӕуы, мӕ йод сӕ дзурын йодмӕ рхӕссынц. Ӕмӕ чи фӕдзуры, уый йӕхи дӕр нал фӕхъусы адӕмы хъӕрӕй. Йӕ афтӕ цыдӕрхуызон систӕм, кӕннод мӕнӕ алы бон зианты кӕй стӕм, мӕ сахуыр стӕм уыцы хъуыддагыл, цӕстыг ӕппарын ничиуал фӕразы. Нал, нал нӕм хъары, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ уыдӕттӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Йӕ уыцы ӕгъдау мах куы ферох кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕртӕ ацӕудзӕни. Казбек Руслан, мӕнмӕ гӕсгӕ мын ацы зианы хъуыддӕгтӕ ахӕм ахсджиаг фарста сты, гӕнӕнимӕ нӕ фидӕны рауагъд ныхасы фӕдыл снысан кӕнӕм ацы темӕйӕн ӕмӕ уӕд ууыл аныхас кӕнӕм. Хъыгагӕн, махӕн нӕ эфиры рӕстӕг фӕвӕййы, раст зӕгъгӕ, мӕм дзӕвгар дзуринаг фарстатӕ баззади ӕмӕ эфиры размӕ загътат, фӕстагмӕ ма кӕй фӕнды, цы бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕнон, уый фӕдыл арфӕтӕ ракӕнынмӕ нын цалынмӕ рӕстӕг ис, уӕдмӕ та бафсин. Бӕрӕгбонмӕ рахизыны размӕ ма мӕнмӕ ис иу курдиат, чи нӕм хъусы, чи нӕм кӕсы, уыдонмӕ. Мӕнӕ ацы передачӕтӕ, ацы ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр, куыд ӕй загътай райдианы, алы дыккаг къуыри дӕр уыдзӕнис ныхас. Мӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр сӕ хъуыдытӕ куы рбарвитиккой, цӕуыл тынгдӕр сӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрныхас кӕнӕм бӕстондӕр, уыцы хъуыдытӕ сымахӕн дӕр ӕмӕ махӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг уыдзысты. Йе мӕнӕ бӕрӕгбон бахӕццӕ кӕны сылгоймӕгты бӕрӕгбон, тынг райдзаст бӕрӕгбон, уалдзӕджы бӕрӕгбон. Мӕ сын се ппӕт дӕр арфӕ кӕнын. Фыццаджыдӕр не мкусӕг сылгоймӕгтӕ ис нӕм сылгоймӕгты комитет, уыдонӕн арфӕ кӕнын. Ӕвӕллайгӕ кусынц, лӕггад кӕнынц кӕстӕртӕн, адӕмӕн. Уымӕй дарддӕр та Ирыстоны сылгоймӕгтӕн се ппӕтӕн дӕр. Уалдзӕгау райдзаст ут, амондджын ут, ӕнӕниз ут, чи уын ис, уыдоны хуртӕй бафсӕдут. Уӕ уарзон адӕмимӕ афтӕ куыд цӕрат, мӕнӕ Хуыцауы фӕндӕй 100 азы ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Казбек. Ӕмцӕдисон дӕн дӕ арфӕтимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ арфӕ рӕсугъддӕр ницы. Адӕймаджы ныхасӕй сразӕнгард кӕнӕн и, мӕнӕ сты сгуыхтдзинад скӕнынмӕ. Ныхасӕй адӕймаджы амарӕн дӕр и, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ уӕд, ӕмӕ царды мидӕг кӕрӕдзи ныхасӕй рӕвдаугӕ куыд кӕнӕм, нӕ митӕй рӕвдаугӕ куыд кӕнӕм, йӕ уыцы хорздзинад мӕнӕн дӕр зӕгъын фӕнды Ирыстоны сылгоймӕгтӕн. Мӕ ма мӕ фӕнды уӕддӕр цӕрӕнбоны мӕ цард баст уыди ахуырадимӕ ӕмӕ Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ рӕсугъд ут, царды мидӕг нӕ кӕстӕртӕн лӕггад кӕнут ӕмӕ уыцы кӕстӕртӕ Ирыстоны фидӕнӕн куыд балӕггад кӕной ӕмӕ афтӕ куыд зӕгъат, нӕ фыдӕбон дзӕгъӕлы нӕ фӕци, фӕлӕ уыцы кӕстӕртӕ сымахӕн сӕрӕй куыд кувой ӕмӕ афтӕ куыд зӕгъой, сымах руаджы мах лӕгтӕ систӕм, зӕгъгӕ, ахӕм амонд. Стыр бузныг, Казбек, Руслан, мӕнӕн дӕр ӕмдзу райсут уӕ арфӕтимӕ, хуыздӕр уӕддӕр мӕ бон нӕ уыдзӕн зӕгъын. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг фӕвӕййы. Ныхасы фӕдыл цӕудзӕн мӕй дыууӕ хатты. Фидӕны къуырийы нӕ, фӕлӕ къуырисӕртӕ ӕвналгӕйӕ та къуырисӕры уыдзӕнис нӕ алӕвӕрд. Ныр та уал уын хӕрзизӕртӕ зӕгъын, абон нӕ студийы уыдысты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ фыццаг хӕдивӕг Еналдыты Хъазыбег. Дзӕбӕх ут! Бузныг.